wha moe moe sa whauao. Whaupo, o le nei ua tini pa o. Ua tau fo le ai o le tāpalenga. Mo tū mai le langi le langa ali o tupu. Tamali'i, ma pono o le atunuu. Ma to'o e fia. Ai tainane au ona le tua. Sa whawhale le malu i lea whioanga. Ma lea whioanga. Sa moa le atunu pele. O lau tofi ma lau tiu te tō mai i le langi. A wawa Faasifo mai langi le alofa ma le anga le leo le tua. Le nei wa Tatou sapia i maa o malie. Ma mamoli atu ia te ia o le taulanga o le whamano ma le whawhitai. Alo sa moa i ngā luenga whasolo. E pei ona iai le tua i o lau whanua. I lau soifua ma lo wala. Se wafonga o le tai au fowe. O Maia le au pele. Tatou tapua i atu i le tua. Maia. Ia tātou alalanga fia i le alii. Ia tātou alalanga i le papa o lo tātou o le tanga. Ia tātou o atu o na luma ma le vi inga. Ia tātou alalanga ia te ia i pese. Te talo o lea nganga Paia. E vi ia lava oe lo mātou tupu sili e se. O le atua lava oe o le alefa ma le omeka. O le amatanga ma le ngātaanga. Wa mātou o ne ifoto e le atu i la fio. E mamoli atu o le vi inga ia te oe ma le taulanga o le whamanu. A walo walofa ma lo wanga le lei. Mātou te vala au ma le ava ma le mingao. Whamore mole le lingi mai lunga ia te mātou. Le mana o le nganga Paia. Ina ia mātou ane vi atu i la fio i le atuanga o le whamaoni. Ma le moni o la upu. I le suafo o Yesu Keriso. Lo mātou ali ima lo mātou whaola. Manuia mai. Nei se atu i le Fagalilo. Tuavao lava. Amene. Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga.
Whatuatuanga wha apostolo, ngangana wha Samoa, ma ngangana wha Peritania. Ua o whatuatua i le tua le tamā, o le iona le mālosi umalava, o le na whaia le langi ma le lalo langi. Ua o whatuatua fo i a Yesu Kiriso o lo na alo e tō tasi o lo Tatou Alii. O le na whanau e le anganga Paia, whanau Maia Maria e Alopopo. O le na pōpua ngā tia i le pule a Pontio Pilato. Sa Faasifo, Samuelu, sa Manuia, no o ifo I seoli. O le asotonu na toe tu mai aina ye oti. Na fioa I le langi, o lo wanofo o ia I le tu tau matau o le atua le tamā. O le eona le malosi umalava. O le atoe fio mai o ia e whamsino I e ola atoa mai oti. O whatuatua I le anganga Paia. Ua o whatuatua I le ekalesia Paia e au fiai no uma. I le mare mafutanga o le au Paia. Ma le whaamangaloina o ansala. Ma le toe o le mai o le tino o le tangata. I le male ola e Tuavao. Amene. United Church of Christ, Statement of Faith in the Fourth or Income Son, Taxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous word declared through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in common faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in your realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo, lo mātou te mai, ia pa ia mamamalu lo suafa. Le suafa e whaapale o le whaoratanga, e whaatoa to aloto, e nau le lelei, ma le whaoratanga o le nganga. Dene yaso sa whauao whaupō, le manatu sa fe fole furiai, I le tō whā ma le whautanga loto I la fio. O oe o le atua manu malo, e te le peti le fili I lona taui. Wa mātou I fo atu e mamoli whaatini o tau sala I la fio. Le taulanga o le nganga whaafutai, I le ao o le tāpua inga. Wala whai mai Samoa I whanunga le leia la fio.
Pole lalo langi atoa ai maisi o le langi ia te oe. Mātou te pati patia lo suafa mamalo. Whawhetai whaiva o le tala le lei. O sapi ai nei si whafonga o le tai a whom Samoa. I le sa se lua o le tala le lei a Kiriso. O pa ia mai le alefa e o atu i le omeka. O oe o le tautai whaafoi o malanga i le vātea tea. I le vasa. Ma le lau ele ele. Ia pa ia lava oe le atuai. Ia mamalu pe lava oe ia te i mātou. Wa mātou on lulu ia lofa maleanga le leo lawa fio. Le saito wai te toina i le lawa le ele. Wa o lai o lau e ka le sia. O anganga le tua lo mātou te mā. Sa ngā lala i le fia ai. Le ai o se vai o le toafa. Awa e au mai o wa oe o le matawai o le ola e whaapavau lava. Whaafitai tele lo mātou te mā i lau fuai. Le tau se ina o mātou nei tino. Ai maise le tu o le whaadanganga. Whaafitai mo Yesu Keriso lo mātou wali i whaola. Lia nganga pa ia lo mātou fisoa soan sili. Iavi ia lava oe ta mā. Ao mātou o ngā lulua i te tonu alau tō vine. Ia sua malie ma le lei le tau samanga. Le pule awa oe. Whawhetai le poto wa e fuai. E whawhoi nai o mātou tiute. Matāleni fuai mai i ate oe. Mātou te ilo ai o la wha atuatua. Ma le mauti noa. Ma le loto fua te ifo. Ma le loto ngatasi. Whawhetai i la wo fio i ala i le wha unga pa ia. Le li ielo mātou atu ai. Alofa ngio le mātou nei sāwa linga lo mātou ta mā pa ia. E whawhenga i lava mapua po ngā mawhaingita. O whitao le nei o langa. Ai mātou te whawhetai i lo mana. Le nganga pa ia o la wo fio. O lo ia tai tai pēa ia te i mātou. Mātou te whātou ese le li ie. Ono se sewa mātou o nwhai. Alofangia o la mātou ne Ifoga. Le li ie. O i lavana e fuafuaina le tongi ola ni langi Atua i mane lalo langi. O e wha malo lo mai i mātou i mai sa wha lavna veai o mātou ni tino. Pisi pisi ai o lo mātou ne ola Tapuai. Le tua lo mātou tamā. O e wha pupula mata o e na pō. O e wha savali i la tau sa whatai. Le mana leo la wo fio. Wa e te talaina e whailo ai o lo mana i te ngata. Ne e filifilia mo le laluangi nei. Whapupula o mātou mata e wa ai i la wo fio. Ia mā ngalo la mātou nei leo. Mā ngalo fo i sa mātou nei upu. Le tualo mātou tamā. Wha mole mole awane i MANATU o mātou wang sala. Ai tu Maia te i mātou le tabu le ola o le lofa ma le anga le leo lo fina ngalo. Le tamapa i ai. Mātou te fo i atu i la wo fio. Pe a inga atu atoa pe te tu tasi le Ifoga. Alofa ngia wha mole mole. O i mātou o le tangata le atu atoa. Le tualo mātou tamā. Le whata malawa ia te i mātou o na olo finingalo. Le whata lo le e ma le wha vai vai. Alofa lo mātou tamā. Ia e whamasino ina lo mātou wha le tonu. Le whamasinonga o le amio tonu. Ina ia mātou o le ngalu lua pe lava mo oe. Matau tua o lo finingalo. Le anga sala i mātou le vā malawu fio. E moni lo mātou tamā. E meia mawhewhiai o le tangata taito tasi. Le anga sala i le ngangpa ia lo mātou tamā pa ia e. E matau tia le i le sila whanga lawa fio. Ai mātou te wala au pe lava i lawa fio. Ona oe o le tamā o le nganga whamangalo. O le alofa ma le anga le lei. E mangalo ai i mātou. O mātou mana onga le tuae. E moni o le lou malo na fuata.
O le ele malona fatu. O le o malona fafai malona tā. Ai o le malama se ipupula Maia. Se tau solo i le pongsa o le ola motu le tua lo mātou wali ie. E le mawhai o mātou nei solo na sāwa lia le pongsa o le ala. Ai mātou te wha moi i la fio. Le fisota inga o le nganga Paia. Esu solo pe te tonu ya te mātou. Ma o mātou na sāwa wali ai ma le file mu. Tai i mātou le ie whāton fulau e la fio. Le vai o le loto. Au mailo mana. Ina ia mawai e mātou le malos. E manu malo mai ai le fili mana mai lei. O lo mana lo mātou wali ie. Mātou te wala awa tua i la fio. Aonge le te mau ainga le tō whalo loto alau whanau. O oe le tua lo mātou te mai te whaatumutumu lia ina i lātou. Fua ia te i lātou e tusai malo lātou malos. Whaailoa ia te i lātou le ngā luenga o le aso ma le aso. Ia lātou Sapaia ma lātou ave i le māpe o whetalai ngā Yesu. Ai leo le mamafa i le lalo langi nei. Le tua lo mātou te Paia. E hoi na whetai ai, lau ainga mawhita. Ai wala au pe lava i la au fio. Mātou te MANATU ai, e leo i mātou o whātau mai ai le lalolangi. A o Yesu Keriso wala tō whaia iai. O nao i mātou o se le tio mo se au nanga, e whaatau wa. O le maa e pa ui o mātou luma le tua. Alofa, lawe a i mai a te i mātou. Samoa ma le whainga malo. Tutuila ma Manua. Le tua lo mātou te Paia. Alofa ngia lo lātou loto maularu. Whafoine la o fio ngā ruenga mamana lātou te whaia. Ia whai lea ma vi inga o la o fio. Ai mai se le afe lele o Samoa au wā tai au le tuolo mātou te mā. E moni o le whātumtumunga lava o la o fio. Ai tu inatu pe i la o fio pāle mene lua. Ina ia e ngā luelo mātou te mā. E whātonu whalau wina lo lātou māfufa. E leo nisi, o au paleli, pui a te i lātou. Fili ma le fau leanga. Alofa lo mātou te mā. Lawe ai i mātou. A mai o lau au Agelu lele i e tausi a te i mātou. Ma pui a te i mātou teito tasi malawa. I le lalo langi atoa. O leo ra mātou ne te tala. E au walatu ia Yesu Keriso lo mātou wali i malo mātou whaola. O le na maleu ti ngā mo i mātou. Nei se i o atu i le whaavavau lava. Amene.
Tatou vivi atu i le atua i le pese ua Sauniga. FAITAU wina o afionga Paia le Atua. Ngangana fa Peritania. Male ngangana fa a Samoa.
Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the New Testament, the Gospel according to Mark, chapter 1. We can read together verses 12 and 13. The Gospel according to Mark, chapter 1. We will be reading together from the verse 12 and the verse 13. Let us hear the word of God. And the Spirit immediately drove him out into the wilderness. He was in the wilderness 40 days, tempted by Satan, and he was with the wild beasts, and the angels waited on him. FAITAU wino afionga Paia le tua, ngangana Fasamoa, mai le whenga inga fau. Le TUSI le Fagalilo Mareko no Matafeo mua. Tatou te FAITAU whaatasi ai le whai upo se wholu manilua, ma le whai upo se wholu manitolu. Mai le whenga inga fau, e Fagalilo Mareko, lona Matafeo mua. Tatou te FAITAU whaatasi ai le whai upo se wholu manilua, ma le se wholu manitolu. Ona ave ai lea o ia i lea nganga i le vao. Sa iai foi o ia i le vao i po e whanga furu. Ua whao sosoina e satani. Sa iai mamanu fe ai. Sa au ona foi a ngelu i a tea. Manuia mai o le tua i le FAITAU wina o ana awhionga Paia. Ma ia tu mau pe lava o lona vi inga e Faavao lava. Amene. I le MANATU AUTU o le vaiaso atoa lava. Olo o tuli matai e pea, ola ma le faa moe te tonu o tinga. Ma le le ato toa. E ta ofi mawina lea i le faa moe. A nuti le faa moe i le o tia. E fesili le ola, pe le mapu i le fale. A o le ase to o manga e au ngā mo le taimi, o pua ngā mo whaingta. Ai sa i nofo ai o le lau o le wha moe, le nei ina ia mawai o se mapusanga i le file mo. A whamai o le ata e whātu se whapea. O na so o tuli ai lea mapi i tau au o suli o le atua. Ina ua whaatisia i le fatu o le tala lelei. O wao neilu tau mapua ngā mwhaingta. E tau whina e le wha moe. O na whai mai lea o le matua o le neila vaso. Sapasapaia e Agelu. Sapasapaia e Agelu. A tatou toi MANATU lava le tusinga Mareko e whapea. O Yesu o le alomoni lava o le atua. Ua whaalia whairo na malosi i ana wavenga sa whaia. Whamai Mareko, sa wawali e na pipili. Ua pula e sa pungisa. Ua tau te tala i la tau sa ngungu. Ma ua malosi o le pela. Ma ua whaamangaloina o le tele o Tagata mai ang sana. Ona toi whamai lo Mareko. Ai na o fo ia Yesu o tofta fonga o le lalo langi nei. O mea pito i siri lava o na ti ngā i le ola o le Tagata. Ua o ia Yesu. I le o ona ai na fili le tua. Ina ia manu malo a Yesu. O le manu malo mo oe. Le TUSI sao tatou FAITAUina mawhalongolongo iai. Se toi wha MANATU lava. Ona ave i le o ia i le anganga i le vao. Sa iai fo i le vao i po e whaanga folo. Ua whao soina e satani. Sa iai ma manu fe ai. Sa au na fo i a ngelu i a te ia. Sa iai se te mama si o nā Alii. Nga la sa vali atu ia sa ili le uso o lon ta mama.
Ai wa whaate ia lava le tamai na wa vai atu. Wa savali ane se tasi o tamai o la luma. Wa ia whape atu lo na atali. Le uso moni lava lea o lo tamai. Whamere tamai titi. E whape whiona e loa e te le va ai ai. Whamai le tali le tamai. Atali o te ilo le lei lava. A wao lana savali e pe o savali o lo tamai. Se wa whanga o te tai o fo. A FAITAU te sava vali i le nganga. E loa oe o le lupe wha lele le tua le laro langi. I le ola i te tonu o le nganga. Na ona a toa lava o le malosi a Yesu. Avelo e le nganga pa ia o le tua le vao. Na fili ai e le tua sei whaatino ai o le mana. I le vao le nganga pa ia o le tua ma le nganga le anga o Satan. Fe mai le whatu saina whapea ua pei o ni tama fusu le malolosi. Ua sa ili to tonu o le lotoi o le leanga. Pe a le malosi whai le tua. Au le a le malosi le tua whai le tagata. E le mau nofo Satani o whate ia i le taunu uatu o le lui tau o le tua ia te ia. O le ata le nā o le whaatoi laloina e le tua o Satani. Nguti palai o lona ulu i lea lava po. O ia lava aso na whaia i nai mai ia. A o tala angana te tupu mai te tonu o le toafa. E matau tia. O whatu saina le whapea o le toafa o se nofoanga e iai le ti ngā. Pua ngā. O le fia ai. O le fia inu. O le ita. Popole. Vai. Le fia maua se mapusanga. Aina tu uina iai e le tua o lona atali ina ia whai ai o lona whinangalo. O le atale na tue whamanino mai iai e le tua le savalinga mai lea Israelu. Sa iai ila tau le toafa. Ioe sa mui Israelu le Faasifo lo tausanga. Sa le ave iai e le tua ia te ila tau e TUSI mo la tau ita. Fai mai, e siri pe a mato toi foi ai kupito. Se vo fonga o te hea fo. Wa e aru ese mai kupito. Alu i Jerusalema. O loo iai o le tala le leile fatu ainga o le ngang Paia. O i nai fina ngalo le tua e te tau tuai mo ia. Wa ve ese mai e le tua ia te oe le tuafa. O fi tā mawhainga tau leo langa nei. Ai mai ua teu malu oe le tua i ona au. Vai fo i langona sa o ia Yesu. O langona pito i sili ona matau tia. Le ai se tasi tangata o le mawhai ona sao mai ai. Ai o le vao e le mawhai ona ngalue ina se tasi. I le munga la le ai se vai, le ai se mea ai. Wa na o le pefu marisavili. Aina tuu iai e le tua lo nalo. Ina ia e manu malo ai i whainga tāma popo ngā o whao se songa e tupu mai i ate ai. Wa tātou wa ai mamori mawina le tūlanga le whainga tā o le taimi o Yesu Keriso. Wa tātou wa ai wha i leo langa sa tātou o no lai. E wheta iai i tātou tof te whonga ma whao se songa. Awane i tātou o na pau uatu ai ono o te tonu. O iai langsala. A whao so ina o e Satan. E tele o anga sala i le tua. Ai awa e te whaia le mea mana o ai Satan i a te ai. E moni. A alu le ta whainga malanga o ta fia ai. Le upo le tua o loto whasa ili iai le mafutanga le loto. Se tau vane mai lunga le o le fatu o le fina ngalo le tua. Ai iai foi ma le fili e lave i a te ai. Fe mai Yesu, ngā lue pēr i le tonu le tōwene. E alu waso sa waso ua iai le taimi o le tua. Tā lofa. E tele lava nisi o tangata o lo no nofo pe te tonu le nei to afa. O le aso ua o e se mai, o le aso ua toi fo i te tonu. Ai se a,
Ona le mawhai ona lātou tawi atu, pe tali atu, I pua ngā mawhita. O le teu ino o le ola mo le atua I whafo atu. Ona toi fo'i leo I lātou I te tonu. O le nofoanga I polonga ma tinga ai. O nā lena tātou o mai ai. O nā lena pala ai o satani. Iana tofta whonga I Yesu. Whamare TUSI Paia. Waru ese satani. O lona winga. Ua pala ai ua osi le toi lalo. O le toi iai sona malos. Si wa whonga o le tai au fōku. Tanga I lo whao le tanga. O mea nei uma ua whaia e le atua mo oe. Wa tu ese oe e le atua mai I le tuafa o le puapua ngā mawhaingata. E te whelo ai ma puapua ngā mawhaingata I te tonu o lau lava ola tau tua mo ia. Ai leo ni mea te leanga ai. Whemau le vaenga le nā e toi si iti ai oe e le atua mawhawhangai nai oe I le malosi o le anga le lei. E pei fo I o Yesu I te tonu I le anganga. I lona mafo fo wane, Faasifo aso, le eise vai, le eise mea ai. Ai o le manatu I so enga te tonu e whapea, o lona manao sa ili, ia e manu malo. Ia e manu malo. Na manao ia atoa le lei o lo whaaoratanga, e le ei o se mea pisi pe wha le tonu. Ai sa si la fia lava I le atua le tuafa. Ai se ana le avina I te tonu se wharisa. Ai se a fo ina le te ua I te tonu se nu. Ai se a le tuafa. Fe mai le whamtalanga whapea. Ono ina sa nofo le atua I le whaamasinonga. Mai le vela o te tonu o le tuafa. Se toi li liu ai le whaafile mu le nganga o lana whanau. Ai ele taimi toi fo I saunga le musa I te tonu o le nei tuafa. E whapenau na saunga le mu o toi fo I mai. Ai se a. Ona ua tuu iai e Yesu le malaya I le navai. Ai o se awa o ngā sili mo I tātou. Tātou o le tupuai, whaalonga pēr le upo le tua. Ese le nei tuafa le vevela. Le anga, puapua ngā whitai iai ma whita. Lo I tau o le olanga. Ai whai mai le upo le tua, o lo iai angeru o lo Sapasapaia I a te oe. Ai se ala te popole ai. Po ala wa whitao le olanga ne I e MANATU, o lo iai le angeru o le tua I a te oe. E pui ma whesoso ane I a te oe. I le taimi o wawenga ma whaalinga. Ma le whailoa le tua I a te oe. O oe o le manu malo. When we live in hopeful, with pain and disability, sometimes we don't comprehend everything at once. But sometimes we say to ourselves, did I be punished for what I have done? Maybe a question that we have to ask God, but not to one another. Because sometimes we bring the energy of the other person down, despite the fact that what we're going through. Nobody understands what are you going through. See, for whonga te tai au, you are well gripped. God gave you the ability and the authority to live this life and serve His purpose. We all have different talents, but God Himself will continue to give you the gifts to understand His will that is serving your life. A story about the father and the son arrived in a small country, looking for his father's brother. Then he saw a man walk by and says, "That's my uncle. That's my uncle." The little boy says, "Dad, how do you know?" He said, "Look, he walked like my father," meaning he was walking in the Spirit and live life in the Spirit. And that's a little story that explains who you are. See, for the child phone. Walk in the Spirit. Serve God in the Spirit. But despite the fact that we continue to do what the will of God is, there is a desert right in front of us. But God wants us to bridge to the world. This desert is a painful place. It's a place that is filled with sorrow.
pain, angry, disappointment, disagreement, whatever the case might be, whatever we're going through in the flesh, it's all in this wilderness. Of course, sometimes God used the wilderness to turn our life around, to teach us about the lesson about grace. But Jesus himself experienced this way in a painful way. Jesus took this pain to set you free. He says, if you are hungry, dive into the Word of God. Continue to dig up the well and drink, because God is the living water. He will continue to give you the water that you deserve. Water of grace and the water of peace. There are times in our lives we don't understand at all. When we feel hungry, God will give us the ability. When we are thirsty, God will give us the ability. But what happens when you're weak? Pray. Pray. When you're weak, pray. It's not you. People that are treating you wrong, they are treating Jesus wrong. They are against Christ. Your job is to serve the ability of the wilderness. Continue on to preach the word of God has given to your life. But ask God for forgiveness for them, and let God handle their business with them, in so to speak. There are times when we look at the wilderness, it is symbolic of painful. See, our conclusions for today is this. It's not a place that is nice. People will judge you of who you are. But it's not you. They were judging you because of the work of grace of God in your life. Be mindful that you belong to God. You are in the world just like a light bulb that will continue on to shine all the time, just to bring peace into the world. We are all in the wilderness at once, but God himself will bring us back into the reality of life. God is there and God is here. No matter what you're going through, it doesn't matter to our eyes, but to God, yes, it matters to him. God has not forgotten about you. He remembers you well, and he knows who you are. Maybe there's time we need to come back and say, God, I've been stuck in this wilderness for a while. How can I unstuck myself from this mud? It's too shine for me. God will reach out and take you out from the wilderness. And how about those times it says, I am thirsty, I am weary, I'm hungry. How can I be able to serve others if I'm hungry and weary? God will give you what you need. Build that relationship back with God. It's never too late. He's the God of love. And to all around the world, all Christians, this message, it means nothing if we don't do one thing. Open our hearts to Christ and let him come in. He is the fountain. He is the living water. He is the victorious. He is your Lord and your King. May God himself bless you. May God bless you and have a blessed week. In Jesus' mighty name. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you, see, for fung or the child folk, is faithful. And he will do it. In Jesus' mighty name. Amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga.
nei aso sapati o le tua. O le ua te a me matau sa pe o le upu. Momoli foi la palapa o malo. Ia wala u whaafonga Samoa. Ia maise o le nei lalolangi Atua. Le nei tu o le lalolangi o lo mātou. Nopo iai. Ia masalo ua te ai. Tau sa fo i Samoa manan Tapuai inga le aso nafi. Ia o te tula i atu e watu ai le nei tula le anganga o le whaafitai. Ia maise foi o le launga o le nei aso le sunga o le whaafengainga. Fagalilo Samuelu Alopopo Tuavao Matafeo. Ia TUSI ai o upu whala i au le nei aso. MANATU ia abe ia le fai mataoso. A wā le nei vai aso ma le aluma. Mo nei mātai au. Pei ona iai. Mo le atu foi le whaafitai. Tapuai inga le sunga le awao ia. Tui la epa whaafitai sua ma le whaltua. Ia maise foi le nofo tiakono ma. O le nei e ka le sia. Ia mātou telton o le ase sauwhanga le. O le sifofonga o le tai au fo. Ia whai lea ma ai o le so. Ia mātou tu i le tua. Ia moli atu foi le whaafitai ona o le Tapuai inga. Sa alo whaiwa i ai le pūlenga. Ia mese foi le matanga luenga le nei a Amerika. Ia leo wa sao ai le aso na nafi. Tai le sunga to ina whaton. Ia mese foi le nofa to ina. Ia mal mamalu o le matanga luenga. I la auto whaafala inga i pe ona i ai le aso na nafi. Ia tatou tu i le tua o amea uma. O le vi inga o le tua e wha mua. Ia sa mātou tala le momoli atuai le angang whaafitai. Ia i la tau uma. Whaatasi mai fo i le au au nanga fo i e pe ona i ai le so. Ia la tu le le upenga tawhailangi. Ia a wā lava la au tau whaafonga. I le si ufafonga o le tai au fo Radio Samoa e ala mai lana e kalesia. O le si ufafonga o le tai au fo. Ia mātou talo ia manuia tele Tapuai inga Samoa. Ia fua mai maunga tele sa ia Paia maunga iti. Ia manuia le so. Matau anu manga o te toilo tātou asapat. Sau fua me manuia whaafitai. Tātou whai u le talo. Le tualo mātou ta māpa ia. Whaafitai tele lava i rawalofa maro wanga le lei. Le newa taunu mai le si ui o le Sauniga. Alo whaatasi mai pe lava lawa fio i a te i mātou. E vi ia lava oelo mātou ta mā. Ona o au ngā duenga mamana. Whamanuia whaapotutonga a toa lau Kerisiano. America nei ma Samoa. I le suafa manu malo Yesu Keriso. Tatou ma oe le ni aso. Ma aso ma lavo le ni ola. I le suafa le tua le tama. Le tua le alo. Le tua le ngang pa ia. Amene.